Шулдыр кырӟанъёсын, капчи мылкыдын но вашкала сям-йылолъёсты лыдэ басьтыса усьтӥзы бесерман усадьбаез Лудорвай музей-заповедникын. История но архитектурая бесерман огетэз ньыль ар ӵоже дасязы. Корка, капка, кенос Балезино ёросысь басьтӥзы. Нош гид, мунчо, егу но мастерскойёс Юкаменск ёросысь. Ваньмыз со табере история но архитектурая синпелет, одӥг быдэс дуннеын. Узыр калык, сыӵе узыр культураен калык, со кулэ луыны музъем вылын, та дунне вылын. Со нокытын но больше дунне вылын ӧвӧл. И сое, конечно, асьме ӵош ужмы, сое адямиослы возьматыны, та дуннелы возьматыны и эшшо но узырмытыны. Здесь разгорается, туда складывают вот эти вот угольки, и здесь уже на этих угольках они готовят. То есть вот такая вот своеобразная особенность бесермянской печки. Интересно. Бесерман калык котыр ласянь аспӧртэмлыко, кылдэм историеныз, крезьёсыныз, дӥсеныз. Со туж тунсыко луысал туристъёслы но. Трос калык, даже Ижын улӥсьёс, лыктыса ми доры, верало, что соослы кулэ вал тӥни кыӵе ке корка, кытын соос кизэс миськозы, сьӧд мунчое пырозы, тӧдьы небыт валес вылын, гоно валес вылын узёзы, султозы соослы кин ке пересь аби, кыӵе ке бесерман сиёнэн сюдоз соосты, самоварась чай юозы. Ӵапак туризм удысэз азинтон сярысь вераз Андрей Исаев. Со пусйиз, 30-тӥ арозь федерал бюджетысь 520 миллиард манет висъяны чакламын. Что важно для нас? Чтобы эти деньги не разошлись по опять известным кластерам, там, Кисловодск и так далее и тому подобное, чтобы они достались и нам тоже. И для этого мы внесли в Государственную Думу законопроект, который будет рассмотрен на следующей неделе, о сельском аграрном туризме. Гурт туризмъя кат кутэм луиз ке, сое пуштросэн тырмытыны кулэ луоз, вераз депутат. Отын ик лыдэ басьтэмын луозы улосъёсысь ӵектонъёс. Лена Слесарева, Наталья Байгозина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Субъекты, и он назвал триллион 700 миллиардов.